Hello, I giving baboy na may rakpam. Nahanam pamas di sorgi wapaw ta na bagida maglak piba ang sige magkatagachari. Ayaki prathna di nahak na takdir ba wapaw ang sige mapal na isor buhay na nung siba amasung mahaki mi aduga mahaki singlup buhay na nung siba sini. Diba ehak na nahaki na pamda noluk choning ba dudi nahak na takdir ba wapaw asina. Nahak na nahaki singlup ta pipam tok pa nahaki commitment amasung nahaki singlup ki luching ba singi makapon pam tok pa adugi mahuti silhan bigano. Adu ba wapaw sige mapal na. Nakagising lupa hinanong siba, nakagising lupa luching musing buhay hinanong siba, at quite maruoy na, isuri matik mga na magtihing ba punsi na chakot pa ado, ayaki prathana ni. Ibang umaki wapaw, taminas. Ayak lunan Ephesians untuk mari pada amadagi natarukta hangtupi. Marmada ibungogi na magpadok oiriba aina nakoi de nonjari. Madu nakoi bukawi makau adugi matik jana nakoi chatpi. Nolupa masung puning tapapun maka kuina khangbi baga nungsibada aman amabu khangbi duna. Ingthabagi apun bada thawaigi amata oiba adu ngaknaba hotnou. Nakhoibu koubire matamda asa amada koubagumna hakchang ama amasung thawai ama ibungo ama thazaba ama baptize loba ama pumnamaki mathakta pumnamak sinthungna amasung nakhoi pumnamakta leiba pumnamaki mapa amasung isor ama lei. Pranatos. Pastor ko inahaki luraba masung ningtizaraba wahay asida naki aning ba adubu khangjanaba amasung adugi mapal na punsi hingjanaba naki wise de ko lakchar Prabhu ko gi thamoi da thabak thobi Runa ki wahay asigi mapal na eikhoibu na koubire ba makau amasung madu chat kaduba maram chat khuding maksing aduda ibuna ko batambi akhoi asom sing upi pa akhoi tingbang bi adu ekhoi patik puni homan bi Christ ekhoi bi iwa sigi mapal na nahagin na wangsana ekhoi na nemsana ayagin na nemsana Yesu Kristus yang menjadikan. Amen. Jadi langsung aku ini Ephesians setiap sini namanya apa oina? Aku iwakal itu ngasih ini asida ahan bapandu marigi pada ahum asida ngasih ini aku iwakal kan minasing langsung yang minasing. Aku ini memang ini ngomongin dah Paul Ephesians thajabasing da aduga hojikna eikhoida eikhoigi koubire makau adugi matik chana chatnana bagida ta haiba adung dang eikoi yengminake adung haiba da eikoi mamangi nongmaising aduma chapter 4 gi verse 1 da eikoi matam sing ningthijna eikoi lenminake aduga haiba da Paul haiba se karino haiba du eikoina punna yengminake So man high but some high over target Christian over target Christian ama oin hingo. Pot yan no igno. Saying hingo. If you are Christian, live like a Christian. If you are a Christian, behave like a Christian. If you are Christian, don't get mixed up. High but dunimana chapter 4 verse 1 asida magna high krabad. So haiba se kaino haiba targadi Paul na haiba Christian oiba targadi Christian amagumna hingaduba Christian amagumna chatkaduba Christian amagumna nganggaduba Christian amagumna khangaduba haiba khudingmak sing se Paul na haiba se mana pame haidana magi wakhal dagi magi thamoi dagi or magi losing dagi panghai haiba manate Paul haiba sing se thajaba sing ne aduga thajaba sing da makhoi ko wir makau ordu da adugi matik chana ba chat na na bagi da makta haiba se oi pham thokpa mani
maramdi Christian oirabadi chil now sing hongpham thoi adu Christian oirabadi aphaba thabak adu tawpham thoge now high basida lan lobi kenu mafam asida hangna sandokli base work salvation natte apaba thabak mayam tawbagi maram aran kubam phangani or nang apaba thabak mayam tawbu oiba targadi isor nang bu kandigani adu haibnate adu aina haibnate adu Paul nasu Ephesagi chithi asida machet amata mapande adu Ephesagi chithi asi khagnatana anu volume daba masung ari volume dabagi lyric ikhraba isor mi khuding magna aran kubam asi thabak na phangdobuni haib machet amata kanamdana tambide adu kanamdana haide adu aina su haide aduga aihangna sandokchariba amasung aihangna tambiriba khudingmak sing ase karam haina aphaba lamchat chatkani karam haina aphaba lamchat ta lepkani habidi character modification gi tips pi basunate ina phamase tawju aduga pon efisa pandu mari gi pada amadagi mana tawriba sisu Christian sing adu makoi gi character modification gi tips pi banate karam haina nang chin thira moi oiba targadi nang kramaina chin thiroi dino aduga nang hural moi targadi kaidobugi nang kramaina nang hural oidino o nang phattaba oiba targadi kramaina phaboi adugi tips pibanate character modification gi nate outward modification gi tips amate pibanate aduga character modification gi adugi the character development gi self esteem development gi church laktasu bible padasu Christian odasu paile motivators mama YouTube ta institution mayam le nate adu nate adu ehan mamangi nongajing haja khaba adugumna atai dharma singumna aphabatau karigidamakta ishwar penaba aphabatau karigidamakta nang swargadu phangnaba aphabatau karigidamakta mi namasung line namasung ishwar yanamgidamakta na adu sunate mafam asida Paul na tambiribase adu nate aihang asu nakhogi mafam da tamlibase mafam asida aikhoina yengliba aduga khone yengminnarakadoriba khudingmak sing asiga career counselor amaga aduga character counselor amaga aduga prithibina laiba dharma ama hektana deal tawmonga aduki mati khene man a Christian is not a good man to do good called to do good works ko Christian say aphaba thabak tawnana bagi damakta aphaba oibagi maramna aphaba thabak tawnana ba kauba mi manate but Christians are sinners saved by grace to do the good works for God's glory Christian ama haibase pap chen mane karamba pap chen ba isorgi matik mga ogidoba thabak sing aphaba thabak sing tawnana bagi damakta thousand kanbiduna kauraba mi adune and that's what we are dealing here aduna mafam asida khoni yengminarise aduna Christianity ko Jesus Christ gi tambiba thajaba singi tambiba aduga sebok singi tambiba aduga mafam asida Ephesala Paul gi tambiba se mapan thangi koyom oiriba aikhoi gi mityeng aikhoi gi saong sada khudingmak sing asigi outward behavioral changes ki damakta na tesida deal toribase mapan thangi mayam mang hingba punsi adagi public life ki punsi adagi mayam ugodoba jaga sing adu hingba punsi khudingmak sing adu hongdokna bagi adagi changes ki matang na deal toribase no it's serious maru oiba aduga lumba aduga missing yengnaba miyeng adugi hena manung hakchanba adugumba tambiba adugumba dealing from stories what's that adu karino it's about the changing of heart by God's internal work through the gospel a change that is inside out mapan katang hongdok punataba adubu aphaba wapao gi mapalna isorna mi amada papsan bamada thabak subi bagi mapalna ma ki manung thangbadagi na mapan thang paw hongdokpi bagi adugum mongodo now Christian changes inside out Christian amagi ahong ba se manung dagi mapan da hongapane manung da oibudu mapan da oirakpane mapan da oirak pagi maram manung da oirakpan natte that's the difference adu mamagi no majin ekhona tamina kibadu karino Christianity is not a choice but a call
Christian oiba asi aina oininge aina pame adagi Christian dharma yamna phajai ne yam ningthi jaine adu khudimok sin da pa mioi bagi aning ba mioi bagi apa ba mioi bagi ba pangal khudimok sin da maram oiraga oininge haidana oirakpa manate adubu ishorgi makobine karam makobi Isorna mahaki aning bagi matung ina mahaki pangalda mahaki mi oina bagi damakta aduga mahakna langkraba aba thabak sing du tawbagi mapana mahaki matik manga una bagi damak kaubi aduga makobini aduga hai baje kana John pandu amma pa tarahumdoi pa matamda yamna mek sing kari hai John pandu amma pa tarahumdoi da pokraba sing du kari hai mi bagi hakchang dagi sunate hakchang gi ningba dagi sunate I dagi sunate adubu kana dagi Ishordagi. So, nang naman sungan adu oiba taragadi mamang sa dito kung minaki ba dugumna kaya kung nang naman sungan Christian oiba taragadi it's not because Christian mong mga po bagi aduga ay say yamna paning bagi aduga ay say Christian oin bagi nate aduga isorna mahaki loksing na mahaki gyan da mahaki tauzal da mahaki minung sida papa mo sung ayor anda sira manang naman sungay bu mahaki mi oin ba mahaki nagrik oin na ba mahaki nitulawaki nagrik oin na ba mahaki macha oin na bagi damagta koubire aduga haiba makoubi aduda chatpa aduga makoubi adugi matik chana chatpa adu ki matang ko mamangi matam de yeng minaki mamang no masing da nu atabolon da haiba oiba ta Christian oibagi maram na Christian amon oine hingba ngamgado Christian oidaba kana amatana Christian gumna hingba ngam na ai am to ni piece example adu gumna kana ai khoi hainou pambi ma wakal kanse aduga hainou pambi sida mahi pan hainou pambi ne adudagi adu hainou yam paraninge hainou gi matam ni mi te hainou pan le ai gi hainou pan de adubu mayam gi mang hainou pan ba unna bi da kadare market te gi hainou phaja ba sing he ur adu phaja ba sing do hainou pambi do loine mang napsal le ahan numit yam phajar mani ani suba numit yam phajar mani humni suba numit mari ni mangani hafta ni hafta ore padagi de kadaro kani nap ki hainou yam do khuijal kani pathar kani pumthar kani you cannot fake your Christian life Christian gi punsi ase kana amatana sasinaba tausinaba yaro because it is a work of God for the glory of God isorgi mati mga gidamakta isorgi thabak ni aduna na ki Christian gi punsi tausinaba sasinaba suya yaro maramdi ngasai gi hainou adu maha ki nutrients mayam adu hainou pambi adu gi phangdra maramna napsilaga lei maramna phangada bu nutrients sing du phangdra bai na kadore dum pathare chamana o mayam ga church kamina ba bible pamina ba prarthana tomina ba khuding mak sing lone mo yawram ba yai adu Christian amma oin hak ek to be na ki wangang sangda thama thani thaum chahi ma chahi ani adu bu kari gumna hak aseng mo Christian ode ba ta gadi matam na dum phongdor kane adu ne pon haris Paul chapter 4 verse 1 hai se kaino kaubiba do gi matik chana na koi chat piyo atopol nan lona hai oiba ta gadi kari guman na ha gi Christian na kaubida bo oiba ta if you are not called as a Christian you cannot live worthy of Christian as a Christian sorry adu ni chilna sing Christian oiba gi maram na Christian amun hingba ngam adu ne koina ta aikoine Manipur ki tongan mafam masani masabu Christian ni haina hajaba adu mahang hingdorokpa punsi aduga mahaki haidopo hai aduga manadaba mayam ubang kari ki tamana mainly because they are not Christian at all Christian ki family the pombe worship team singam be ai pastor oram be ai elder oram be missionary oram be ai theological degree mayam there be ai khudimok sing that doesn't assure the person is a believer Those in Christian in the Popa, theological degree, ma'am labor, pastor oiba, elder oiba, deacon oiba, missionary oiba, other the Christian gi oiba, puari lisang, the yanapa, kuding mak sing aduna, me Christian oin benate. That was very clear. And Ishorgi Thavagne, Papta Siramba, eikhoibu, Magi Todal Pan, Hingan Beer Bagi Mapana, other than a Pol Hise.
Just walk. Chalo. Aduna kaino haiba oiba taragati. Bible na tambibasi icham cham na aduga Paul na chapter 4 dagi tambirakadoje ahan mamangi no majing hajakraba dugumna apabato asi apabani apabato adagi di haiba illu chin thiganu aduga karamba singdagi lapto khudimasi ma harakadore adubu haiba khudimasi just simply tau khatang harakpa natte ko maramdi kaino haiba oiba taragadi aikhoina Ephesians ani pada tara yeng madam aikhoi du Christagi mapana kano mahaki isorgi khutpham we are workmanship of Christ karigidamakta apaba thabak tawna bugidamakta aduga haiba apaba thabak adugi mapana isorgi matik mangal oina bugidamakta aduna ubersil inausing apaba thabak Christian namoina apaba thabak torok pase Christian oina banate adubu Christian oina bugidamakta ngakpeni Christian oirabagi maramne Christian oina banate adu Christian oirabagi maram aduga Christian amon toriba apaba thabak singdo the good works that we do as Christians is not the end aikogi apaba thabak aduna loide that's not the end aikogi apaba thabak aduna isorgi mati mahal chahonba that's the end of our good works aduna Paul na pandu mari pada amada haibase kaino haiba taragadi mahangna Christian mo oina magi koubire chana bugidamakta hairliba se puklawn thadarakwa nate adubu mahangna akoina mamangna majini yengminakre maram aduna haibu wahai adudagi so mahangna chapter 4 gi verse 1 dagi Christian amona karamaini hingani karamaina chatkani karamaina apathabak tawgani khudimas man harakadu khudimas singse Ephesians chapter 1 2 3 haiba khuding max ne mahangna tambikre aikhoi kana aikhoi kari or me huji aikhoi kari ore aikhoi na kari phangjare isorgi Christagi mapalna aikhoi mafamda kari isora ma pathabak tobire adu khaktan sunatna Paul na thada bisinga sigidamta pradhana tawe losing gidamta pangal gidamta khuding max ne du lor matung ne mahangna chatna bigidam thai to walk worthy aduna chapter 1 the 3 powers that kuni yeng basically it's doctrine and before the in 6 powers it's duty now Paul na chapter 4 dagi ma ki mayo na se tambi badagi thodang om don silapani aduga tambi baga thodang ani adu tatnade ani adu yamna mari leni aduna asinda kari ta ekhoida kariguma nang amasung ayana kariguma nahang na thajari ba achumba adu aseng bamak isorgi achum oiba targadi ading pa na hingma mi oiga aduga Christian gi tambiba khuding maksing as it is practical Christianity is the only religion that is practical from doctrine to duty ko aduga makhoibu kari oina koubire haibudagi koubiba adugi mapung phana amasung matik chan sananabagi adugi urging the mafam sida haibase aduna verse 1 chapter 4 gi verse 1 the Paul na tobudo ko magi general urging ne haibadi samsam na Christian orbadi Christian onem chalo that's the general urging ko high basing adu verse 2 sidagidi mak kare hagani kupthana chang bharkani how to walk worthy of our calling so chapter 2 dagi ekhoni yemina ka do base the particulars of that general urging particular urging matter kani adu ngasi ni mita ekhona However, chapter 4, verse 1, looking at 3 powers, they're going to come in and be able to achoba warhol du kare, no? How the sini? Christiansa. Thawaigi oiba amata oiba du ngaknaba no? Maramdi eikhoibu maduda koubire. Christians endeavor to maintain the unity of the Spirit. For we are called for it. Maramadu ibungo ipalo oiriba aina na kuda nonjari kaino mana nonjari se madina na khoibu koubire mako adugi matik chana khoibu chape. Verse 2. Karamana chakadino. Hangme wang ne chatlo han haibo oba darge hang karamana chakadino. Karom da chatkadino. Karigi chatkadino. Ko. Aduna Paul na tawse kare no. He's answering this question now in particular ways. Number 1, no lupa amasung pungnung taba pumnamaga. Number 3, kuine khangbi baga
Number 4, nungsibada amana amabu khangbiduna. Paaba matamda yamna lai banan tabu matamda yamna lai bi ai. Aduga ngangnaba matamda di nolupa dagi pungning tappa kuina khangbiba nungsibada amana amabu khangnaba oh Christian moi targa se khoi oipam toe. Akhoi hai asim lang khoi wari chale. Aduga chil naw sing asing mi sida hai bo hai sing sida akhoi wakal kan se maramdi mpham masida pol harli be this is not an easy matter. Arai ba hiram manate. I'm serious of a matter. What is this? Ahamba come on chalo hai nolupada. Humility. Now mafam asida pon hai ba nolupa se karamba nolupa hai na hai bo ba targadi wakal yo nolupada. The humility of mind. Karino hai ba nolupa se ahamba hai ba nolupa se Christian gi lamchat aman. Humility is a virtue of Christian life. Aduga hai ba lamchat ase Disu Christu kan bi mapu amasung Prabhu oina thajakraba Christian khuding makta upham thokba yaupham thokba adugumba lamchat ne. Marne hai riba asi Kanai dagi lakpa not necessarily asigi nolukpagi punsi ase aikhoi isa asi kanano Paul na chapter 1 2 3 hai ka badugumna aikhoi isa asi kanano aduga aikhoi na phangleba matik cha daba thoujang aikhoi na phangleba matik cha daba aran khum hai ba khuding mak sing asina aikhoi gi nungda Christian amagi punsi da nolukpa asi wakhal gi nolukpa asi pifam pibane aduga hai bas aikhoi punsi dagi upham toy kamai no aikhoi kana Bible na koi hai Bible na Jisu Christ yaudaba aduga mioi ba jati khuding mak sing ase yamna phaba yamna wangba yamna thak wangba aduga pap amata tawdaba yamna mapung phaba yamna matik chaba aduga asoiba amat leiteba pap amata yaudaba aduga thagat pada matik loina mak chaba aduga isorgi nungsiba phangbada loina matik chaba mi amagumna jati amoina phurup amoina isorgi waina takte Aikhoi atem hom chanu dab oiba targa so aikhoi Ephesians pan ani khatang yang matam da kain aikhoi do we were dead in trespasses and sin aikhoi pap amasung ayol aran da siram ba mi sing ni Isorgi yeknaba oiramba mi sing ni Isorgi mayok ta leiramba mi sing ni hakchangi ba aning ba apam ba khuding mak thungalamba mi sing ni napal da aduga aning ba apam ba da hakchangi harau na ba nungai na ba ngai ha ke ba khuding mak sing ni phangna ba gi damakta aduga adu phangna ba gi mi gi thamoi sokpa mi gi thamoi kai ba mi na cha ba da mi na phang ba kari amat mathau ta da ba ai phangoro ga loire ai chawro ga loire ai phangoro di kana phangni ai ni lawro di mi law gi ba tare ai na phangoro di mi na phang gi ba tare aina pai hau de mina pai gi batare hai ba khuding mak sing adu ga loina pap ki punsi de ising thakpa gum na thakpa nangam sung ai gi punsi oramane adu gi sordi aseng ba dharma chen ma sung achum boi ba maram na pap ising thakpa gum na thakli ba pap tori ba pap ta si ba sung papu harau nuai na ok na leon ba gum na leon la ga leiri ba pap ta gi pungning hongning da ba adu ga amam ba nuai le ba nangam sung ai gi punsi asina nangam sung aina hai ba aseng ba sordi phang ba ma dik cha ba do ma ki asau ba norok lomana da si ba do ne adu nangam sung ai orame That is us. That is you. That is me. Adu say listening ni karen meng hang. Ibu mahang ma ki dung sibut ma ki amata ngar ma chana pa su Christ thabi rak laga. Cross matak ta ma ki mi singi pap ki damakta pap ki usilon makhoi gi mafam da makhoi gi damakta makhoi bu kanna ba ki makhoi gi pap ta gi masung ayol aran da gi aduga pap ki bondi da gi aduga pap ki dandi da gi kanna ba gi damakta ma say listening ni ma cross matak ta si ki mapa gi asabu khoi masung aduga na The cross na uliba do nangam sungai se kaya gi matik ning khijabano nangam sungai se kaya gi matik nungsi ba matik chabano nangai se kaya gi matik deserving oibano adu na cross uliba do nang amasung ai se kaya gi matik isor ai gi papa do na maram orga yekna bagi amasung tukcha bagi amasung mot bagi han haibadune Jesus Christ na cross matik low khiba sakpham madu sakta madu nang amasung aina isor mang oifam thopune Cross aduna nangam sung ai yamna wang hen utpana te adu isor gi nung sibu adu ki matik wang he utpana
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯄꯥꯞꯄꯤꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯥꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯛꯄꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕु ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ that is our salvation our undeserved unmerited salvation for us ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯔꯥꯟ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯥꯟ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯒꯗꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯂꯥꯞꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯄꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯕ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄꯁꯦ it is giving of the desire of me focus limelight wanting sense of entitlement ꯑꯩ ꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯀꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯌꯣꯡ ꯅꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯉꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ that is humility ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯠꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯐꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯡꯉꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯆꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ that is Christian humility ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯦ
Kariguma tamadi oh aingon the phone to birak aigi wabase kanam tana hangbirakte adudagi di wari ama sanaba oiba taragasu aigi yawsalawdadi yadaba ko aigi ama hapsalawdadi yadaba adudagi di wari ama oire ultimately aingonda ama oire aingonda ama ngange aingonda ama tawre aingonda khudimachina we have lived this life, right? As in nang amasung ai punsi asi punsi sida koi hing matang sing meham yawkrabani atu be chil na amagi aphaba thabak thangat bagi maut mana to jeri jibu kari sadana man to jida ai ju to ngam meduna ai to ngam sini namhat bagi namsin bagi aduga mi amagi thaj be chil na amagi punsi leba aphaba adu promote to bagi mauta aingon da leba ai kayam singi ai kayam hai re aingon the degree kayam lei ai mi kayam wo pausan do ai mi kayam do kano conference kayam wo pausan do ai gi wa mi kayam na tai khuding mak sing adugi record management adudagi di ai kari thabak tore adudagi kari hagani hall of fame showing do ai kari achieve tore hauju phawbada baptize kaya tawre aina orengi matam da oh mi kayam na kanbi phangnaba arangkum thangle mi kayam aina sengbekre mi kayam ai makhale khuding mak sing that is not humility, that is pride, and it is dangerous. Kariyo me ko ijil inaw singi marakta mi sing na tawba apaba thabak nahaki ichil now amana to afba thabak de mi singi mamang uthokning bagi mota nahang na to afba thabak to mi sing mang hen uthokning bo oiba targadi adu napal aduga sanaba wari khuding mak aduga khanba wakal khuding mak aingon haraktre aingon de yangaktre aingon de call taraktre aibu thagat piraktre aibu appreciate to piraktre aingon de thank you haraktre aingon de forgive me haraktre aingon de chanbiduna haraktre kaduba idi haidiba. If that's the motive of any one of us here, adugi motive ekhoi mar kya oiba da adu pap ne adu no lupanate maramdi ekhona Kolosya pandub ani pada tarani panam sun kulhum do yeng boy batar kati we see false humility asigi wakhal gi oiba nol pose kaino manung do oiba do mapan do oiba namna hai boy batar kati kariguma thabak ama aina khangbadi thabak ti oiba adu atopa ichil inao amana aina khangi budu gi khar wana khangba adu mana yamna toning ba ubadu dagi o mana to jersan da adu no lupa adu hai budu gi mapan ai tawbadi yabne adu man tawise soida selection ai tawge adu no lupanate mayam gi mamang dadi adu ne khone kolose bandu ani gi patran pana masung kulung uba phangje false humility ko chumdaba no lupa aranba no lupa tawsinaba no lupa je karamain oi haina hai porba dagadi mayam gi mityeng gi dana ai no lukpani unanaba ai phai habi unanaba gi damak ta phanayam pamba oirbasu pamdaba amagumna oiningba oirabasu oiningdaba amagumna phangningba oirabasu phangningdaba amagumna presently tawthokwa adu thamoi manung sidari adu matangda haaga tanjang airaga karamba matamda karamaina aina phangani aina karamaina paigini on thongna nuagi de khuding mak le oiba targadi mapal thongni of phaini man thabak to oskaya no lu khrab mayam haina be allu be chil las the standard is not the view of people mi sina karamaina oi mi sina karamaina ngangne mi sina mapan thangi oiba yen kana karamba wa khal adu not now bible matuni yam matamdi that is false humility. What is true humility? Isana sawi yaso later busu later ba amagum himba thagat mi na ingonda appreciate to rakera to roigera aina di togani mi na ingonda thank you harakera hairo ogera aina di haigani mi na ingonda ngakpi you harakera hairo ogera aina di haigani now chil now sung asi bhab ta minase bible gi mapham sing isona noluk na bagi damak ta hairi base mi aman ingonda noluk laklaga aina adu su noluk upan nate no. This is an individual commandment, individual responsibility. Mina no lukera no oigera ai no lukani. Mina
napal mayam to oiba tarsu ai napal tor mi na ai appreciate to ge ai to ni mi na ai bu kokpi ge ai ni kokpi ge ni mi sing name na hinge hingo ge ai ne hinge ai ngon da name ke name ge ai name hinge. That is true humility. Aduni Muhammad se Paul na haibs now Paul Muhammad se season even no pa ba gi wa hang so hajak it's a humility of mind wakal gi oiba ni man they tell now saying most of the battles are inside of us. I hear you wakal ni suriba tawriba lan kutimok sing se manung sokriba lan adu thama thani hapta ni chahi ani di adudi mapan ge momon mino kharana phagi jugai kharana adu nongmina chatmina chamina adu kharana kupsin ba yai adu manung gi oiba lan do ngamdaba oiba targadi nongmon traga nongmodi adu so uthorakani adu Muhammad se harba nolo C.S. Lewis nolo posikar manai and I quote, humility is not thinking less of yourself, it is thinking yourself less. Nolo pa hai na hai base nangi matangda nang sana sabi ang hanthana khanjabado adu nate adu nahaki matangda yamna tangna yamna wana khanbado. That is humility. Leirabasu leitaba magum oirabasu oidaba magum amar daibo oiba targadi true biblical humility Bible matung ima no look pasidi aigi aningba aigi apamba aigi oiba kuimok sing da siraga ishwar gi mingi dama magi mati magi dama atop ichil inau bu thangate adu no look pa wakal na adu wakal no look pa sing kar man hagani aingon de yengo ai ye toriba phathau ya yengo asi haibagi mohta ai ichil inau sin toriba phathau se kari hagani ai ne toriba achau apa thaba ai gi ministry se yengo adu nate hagade ai gi ichil inau sin toriba achau apa thau se it's always reflection do mingsel gi dapta I going to mingsel ma thoughts caption ma tamna mangal do ka mingsel lagi adum hum reflected. That is humility. Adun wakal gi no pas ai nate adu tamon man kari da mak ai khoi sana khangjai madudi phangliba khuding mak sing oiba khuding mak sing ase aina matik chabagi aina phabo oibagi mam na nate adu ishwar magi thaujal aina phangba matik chabab se hang phangjarabane oiba target sa phone maram kari mat laite adu ahum subadi asigi no lupa se ishwar bu pe hanba no lupa now chila now saying kari me khoi matam wat boy ba target khoi pada ani as ding asili yang nagani adu pada ahum mathai no majin pun yang nagani. This is humility that pleases God. I couldn't desire upon the akai thread ki pada tara mga pa matam da kari bu phang ishwar du kradle adu ki matik wang ba sarga da phal phamagle adu ma kanagi manakte yamna nakna le thamoi ton basing manakta. The Lord who is enthroned high in heaven is very near to those who are contrite in spirit. Adu ka di manga masabu wang hanjaba masabu karigumba moina khanjaba missing adu gidi the Lord is very far. Let's now sing. I couldn't roam even do Tarani Toy, I couldn't pamina crab, so the Masiki prayer of confession. Naki punsi to Kraman Hingler. I could punsi Kraman Hingler with Changings. Isorna Nangamus and the Pina Baker, Tauzala, Masum Kudo, Masum Mapam, Kudim Maxing, Asida. Murum Sondana, Pen the Bamata Tamdana, Asing Batamoigalunana, Pangzeba Kudimus in the Tauzan, Sung Pang, but the Matic and have the Tazabagalunana. I kanano amasung I gi mafam de isono priba thajal khoi mas mayex na khang bogolena isora ke thambi maduda pi rep thajal aduda thaja biana pentho bogolena harau na hingmi de nang amasung ai waribra mapan thona din ha complain trom da bi ai adubu naitom leba matam da naitom okal khan matam da
Nagi thamoy do akhabaga amasung pain da ba khuding maksing adu nak pisun na dum leibra chill now na bu ko jere adu no lu panate ishore ki pangal ni mahang pi now eikhoibu ki koubire mako du ki mati chan sakado ha ma kraman sakani no lu pagal ani sub kare pukning tap gentleness English the gentleness and high adu higher ba si wahai aseng ba du meekness har je koni Jesus Christ na ma ki chingthak ki tambi ba du ma thi pan manga pa da ahum da ni manga phabu da ko yeng min phangi umina phangi kare hai what is that gentleness thawai ton ba sing adi pa bani maramdi sargali ba makhoi gi Matthew 5 Stay thawai ton ba sing adi pa bani maramdi sargali ba ga du makhoi gi sin lao sing Mahamas the higher but punging tapas isu this gentleness or this meekness asi aswan benate oh it is solida it is adunate mapan thangi oiba adunate sid higher it is meekness in mind meekness of mind wakhalgi manung thangba dugi kaino si se adu higher karang punging tappa si mafam asda pol season na wahi si karam mong sina bagahan hai ba oba targadi ai hak na karam hai na atopa mi sing da chatpagi hai ba this is how I act to other fellow believers ko now adi chang se kare no karigumba nangam sungai si or nahaga si nangi aning ba apamba de mi singi mafam na makhoi na taunana ba natragana oina ba gidamak taksen ba insen ba aduga nangi apamba phangna ba by hook or by crook ama natraga ama khuding mak singal de nang na pamyo ka tang phangal makhoi wagera waragera kapkera nokera tumgera tumgera aigi apamba jiu phangna di yare adugi wakhal do leiboi bata gi that is opposite puning tapagi ona tane bane puning tapase kana adu oi bata targadi aigi aningba amasung aigi apamba adugi mathakta aigi itil inaugi aningba apamba aduna hana mangjil thana thamba that is gentleness aduga hairibase isorgi wahina marona amona matipan tramathoi di yeng matam di hairiba asigi mapung phaba pandam ma chakana di ubapong ekhoi Christ Jesu mana matipan tramathoi pada kunma panda kari Matthew 11 verse 29 Chuman hai 28 ai pase chok thara ba busung polum pu basa ai wona lago hai na khoi batan digani ai gi porpuna thakta thangalo amsung engana gi tamjo mam ai di pukning tapi aduga thamoida noroi aduga na khoi gi thawai gi pothaba phangjam chinlaw sing na ki punsi adu atop ichil inaw singi maphamda na ki punsi adu makhoi gi pothaba moribra na ka loina ba laiminna ba chatminna ba aduga wari sanamina ba aduga na ki manak lak matamda makhoi du nangon da makhoi pothapam phangra natragana makhoi du kananda ba polum singlona na polum pi min na habuga harbu du changyeng mam desi ki pungning tapa haibu se ken haibu ba target it's hagani weakness nate asonba nate adubu isana isagi aningba apamba tauningba oiningba chatningba khudingmak sing adubu khudum chanjaraga khudimba sing is oh asidi kesnate aigi aningba aigi apamba aigi koningba aigi uningba khudimmak sing nate adubu aigi ichil inaw amadugi ma aningba apamba aphaba khudingmak sing aphaba hiram khudingmak sing adu hana toba khudimmak sing adune phamas udli base pon that is this puning tapa aduna sig puning tapa aduna sig now saying
Silumang lay ba na natin na sing ito ba nakakaramhan niyang bagay Naki aning ba pamba du tungan na bagay magta pangsin season na ba project among ubra na siyang Christ gi ina laybi na mahak katung in na bagay magta bibira kraba amaga tengbang loy oidna amaga polum pumin na duna amaga chatmin na bagay bibira kraba nangi natsil na naw amagum na naki imungi mi amagum na hanam ko adu harba noluk pa masung puning tapa ani yasigi acho buyek na bamali adu ga har biyek na badu napal puning gi noluk pa amasung wakal gi noluk pa amasung wakal gi puning tapa harba khuding mak harba ani yasigi acho ba yek na badu napal asni adu ga napal ase it's a dangerous disease tamthiba laina ne aduga haibasi kagnik tamthibino haina haib oiba taragadi sokhan makhaktang nate adubu sandokpal su yama tamthi covid-19 gi virus agi he na hiv gi virus agi he sandokpa yam na thui aduga haib napal asina tawbase kaino haib oiba taragadi maduna tawbase hatokpa nai hatpa thugaiba aduga kari hagni namthaba khudingmak it kills it strangles it chokes it tramples. Aduga haiba napal ase. Asigi mamai tongan ba mayam le. Ko. Tongan ba kari haigini sakong mayam lo. Tongan ba avatar mayam le. Napal gi. Noluk pa desu napal to we ai. Pungning ta pa desu napal to we ai mu ton ba lay ponte da. Ai mu kanon to ton kano pungning ta pa lay ponte da. Ai mu noluk pa lay ponte da. See. This is how dangerous pride is. We can take pride on our humility. And that is pride. Kananta na yung high directed, oh, ay haraga, ay nasi haraga, kari kananta no, kananta na, ay awa siya hang directed, self-pity. That's pride. Meron ultimately kayo napal sina tawris ay do, pot khuding ma ki magi chabuk oiba na numiti akoi beta graha loina mak leiba gumna ai gi akoi beta ai singlup ai gi chilinau ai gi nupi ai gi angang ai gi imung manung ai gi marumpang khuding mak sing mayam leido karigino ai apamba thunghanaba ai gi aningba phangnaba ai gi uningba uranaba ai henna wangkhanaba ai amasung ai aduga ai Nisina koubire kari kita mat koubire no, because I deserve. Mogi respect I deserve to Adu na ingon ika kung look tamatam da self pity da. That's pride. Adu napal and it kills. Haiba napal sina tawbase kan haiba oiba tagadi asina halaka duris manung dagi halakani nongma nini humni thama chahi ma chahi tapna cha cha salakani sila uphak na kina kobi mana chaba urabra amuk to pull up chate nong ma pull up lotion de machet ne mon cha de aduga machet progress adum yama ganda kobi mana apumba jana kobi phul apumba or moine tong mana apum lon mo cha adu gacha mane napal na to ta bagis nong gi khara pen da macha ma sauning ba macha ma adagi di nungnang ba macha ma murum som ba macha ma adagi di complain to macha ma khuding macha loi ma pusla kana chaukhale adu ko chaukhale kana ultimately adu ai khoi thamoi consume tore thamoi consume tor ko matam dagi di ai akoi leba khuding mo it burns loi ma chai ai thamoi da khadang chak panatre ai thamoi da khadang kathi ma nam panatre ai akoi leba loi ma chak thorani aduga hai baduna ai akorba leiba katana ai gi lammi de lakpa missing leiba khuding mak sing mari sing orbasu marup sing orbasu imung orbasu thabak orbasu khuding loi mak chak khiega loi mak chak khini aduga hai baduna it will not turn back. That's why pride is dangerous. Pride is dangerous. Aduga hai base kari da chak thakpi. Where is pride fed upon?
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯐꯪꯉꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ now it is fed upon pride is fed upon our carnal desires ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯗꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯂꯦ the muscle of the pride become more stronger than rigid ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯀꯟ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯨꯛ ꯊꯦꯛꯄ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ it brings complete ruin ꯑꯩꯈꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯕꯨ ꯈꯨ ꯁꯦꯠꯍꯟꯖꯔꯤ ꯅꯥꯄꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕꯣꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯂꯩꯊꯦꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ if you don't kill pride will kill you one day ꯅꯥꯄꯜꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯈ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯍꯧꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯥꯄꯜꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯥꯄꯜꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯥꯄꯜꯗꯒꯤ ꯈꯨ ꯁꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯔꯥꯟꯈꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕꯤꯕ long suffering again long suffering of mind ꯋꯥꯈꯜꯒꯤꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯜꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ long suffering ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯗꯤ ESVꯗꯗꯤ patience ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ Greekꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ long suffering what is long suffering suffering long ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ the state of mind ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇꯕ to even suffer wrongly for the sake of fellow believers ꯑꯁꯤꯈꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ to wait upon fellow believers knowing that we are weak and undone projects 하이브니 제히 따라 크리스천 오르바 아마가 제히 아마 같은 크리스천 오르바 아마가 아니되기 말다 타자부기 메조리티 캔나가 소된 레기니 아주 꾸이네 칸데 크리스천 아두나디 제히 따라 도르바 마기 experience 쿠딩 막싱도 unmindfully wakal khandana chahi ama khatang phajar leba Christian oibu de loin expect haroga discipleship to oibu ta want to be perfect
adugidi Bible tambibu oiba taras loina mak khangdaba yadaba loina mak udaba yadaba loina mak haibadi maga manadaba yadabagi maong loina mak tarakani, and that is opposite to long suffering. Ado ichil ina amana soirakpa matamda kari haigani asidi ma kari oidana ai kana masa khangange adugi maong hanate haiba asi kana adu upang isor upang aikhoina papsan boringai aikoi mang yekna boringai matam aikoi mangonda siba batik charingai matam da isorna magi kuina khangbi bada aikoi pawang sung elra na thumusung khangbi raga aikoi bu kanbi bane aikoi na hojik isor khangmo asigumna Christian or pa han minami adu khangpa kasunata aduga aikoi na Bible lana thajarakpa jaga sing yawi isor gi matanga lana khangalpa jaga sing yawi du lana samdakhiba jaga sing yawi aduga isor gi khang haiba adugi maram organ aikoi mafamda sidabada hojbog hingiba adugi maram gi damatane ma kuina khangba gi maram chenga sing haiba kuina khangbi bagi punsi se karma punsi ga chamani haina haiba obta na mamang na khoina ne kraba no lukpa musung pungning tapa aduga khenaba kari sulaite thoidokpa adum karen overlap adum oi adum haiba kuina khangbi bagi punsi long suffering long sken haiba oiba targa de ayang leile mafmalda aina khangniba awaba musu ichilinaw sing maram na khangniba awaba musu atobe ichilinaw sengba matam aina thengriba khuding mak sing adu complain daudana murum sondana adu mi adugi asonba dugi matangda atopa mi singi mafamda mi wa ngangnadana adu mi adu mamangdana ama mi dugi matungdana ama adugi wangang ngangdana aduga wangang matna chekshin baglona ichilina adugi matangda haiba thogutpa sengulpa adu matamle khuding mak sing adu that is a sign of long suffering aigi wanglesine nahak asigumna kuine khangmagi punsi de himbra nagi thada bichil na man nahak bu lanak bu matam da nahak ki khuda ki reaction do karina nang kan masa khangan ning baduna hanbra na jaga mahak asom badu isori wagi mapana semdok piduna mahak bu chumthok pidba aduda matam changna bu changna thak changla bu chahi changla bu khudimok sing adu ngai gi sora thajaba glona chilna adu semgat pa adu nahak hoibra adu oidaba targa chilna sing nagi wakhal chang yengbe nagi thamoi chang yengbe adu akoina yengmina kraba ahum kari nolupa pungning tapa amasung kuina khang ahum khuding mak sing asi chilna sing wakhal gi oiba ngaktene of mind mapang gi badunate aikoi gi hakchang gi pangal gi phudok pa yaba adu gi maong du amata nate adu manungi haibidi lan si maru oina manung de soknaba lane manung de soknaba lane du ngambo oiba targadi mapan du urakani aduga manung de soknaba lan nu ngamdaba oiba targadi mapan da adugi maithi bu ulakani adugi maithi bu ulakpa matamda napal gi oiba mai thong du loina na napal gi mai thong du aikhoi gi punstigi uthorapa matamda haiba aduna hatokani loisangani tumhangani manghangani aduga hairiba khudingmak sing asida khoi yengmina matamda aikhoi gi manungda oiriba adu aikhoi gi mapanda oiriba du oide boiba targade aikhoi gi chinbal da hairiba adu ai gi thamoi dil oide boiba targade ai hang mi magi bafamda salam toroga nomi hairiba wahai adu ai thamoi da ai ichilinaw aina salam tarbi ichilinaw adugi matangda akhaba thamoi gi lona haiba oiba targade ichilinaw sing adu thamoi sing that is dishonesty and that is sin. Bible calls it sin. Adu karigum adugi sengdaba thamoi aduda adum ningai dana adum napal adu chak thak pi ga adum leiba oiba targade you will ultimately lose the battle inside. Adubu cross ki pangal gi mapalna Christa gi mapal ma gi thojal adu gi mapalna haiba pawa gi pungning hongduna nahang na nahaki kari hagini lanjao adu lanpham adu manung gi ba lanpham adu nang ngambo oiba targade mapan gi ba lanus nang ngamane boss na kono pa makna hai a man falls in his private first before he fall in public mi amana mahak na mayam mamang da tu jingada mahak
ki nai tom hingba punchi da han tu khraw ne aduni chil naw sing nang amasung ai wakhal ngasi gi numit nang amasung ai wakhal singlu manung da thaja be chil naw sing gi matang da leiba nang amasung ai gi wakhal adu ibung ama gi wise nings ai khoi no lo po ira khoi wakhal khoi pungning tap pum makal ona na kuina khangbo gi wakhal makhan bi makhal du khoi leiga natragana hai the opposite aina ai achumane ai lande ai soide aina torija aina nate adu wakhal du leiba akon ma da pap ne akon ba ngapal adu puning hongbi adu kara iro le mangna nungsibada amana amabu khangbidana na ma se pon season ba wai khang ba hai wai se greek ki wai the yan ba kramaina akoi na sagat pe han hai boy puta ga di then khwai ki nungsiba mi amaga lokchap ta chat min hai na khalas soiden ma khong nan ta ke de ki lokchap tu ta dore lokchap tu ta re nang gi khutun pa ga ya lag le re kari nang khut thalok boy ba ta ga di mi lokchap tu ta ka si ga di ta da na bi da ma nang ya lag mi chingkhat na bo na mo ong do adu ni phama se pon ul libs karmaina nungsibada amana amabu khangbidana karino sise nungsibada thajaba amana amabu kuina khangbi base asin har base kaino haina haibu oibada ichil na kim nafam ason ba leibe adubu I will not quit loving you I na pu nungsibada lepoi na pu sengor pada lepoi na pu yan pada lepoi na ki pap adu semdok pada lepoi nang na ingonda ai gi thamoi kahen boiba tar ai gi thamoi kai biduna mar moraga na pu nungsigi adu lepoi na asigi kuina khangbi makhang be se karino khuda give up tawdaba adu quit tawdaba aduga adugi mahuta papta tarba ason bada leiraba amasung ai gi thamoi kahalba khuding mi khuding mak sing adu krista gi nungsiba gi mapana makhoi bu yan khatna ba ching khatna ba amasung paina ba aduga makhoi bu tag badagi kannana ba gi damakta I'll never give up give up on loving you I will never easily give you up adu gumbagi oi attitude ma hamsa da haise sinna sindang amasung ai pusi wakal dose aina nungsiba mi aduga kari haigani ai bui kai khumdaba mi aingonda salam tawba mi aingonda thank you have me it is sometimes very easy to say aduga aingonda phasani kai khumdaba mi ai bu phasani yengdaba mi aina su kya nungsiba mi aina su kya loi nengdaba mi adu khumdadi hairiba pot nungsiba da kuina khangba gi thawak yamna wana to adubu hair ba adumak tawnana ba gidama tini ishor gi waina nang amasung aingon hair ba se maramdi chilna sing asi nang amasung aina khange madudi khuding mak sing ase nolupa pungning tapa kuine khangbe nungsi ba amana mu khangbe khuding mak sing ase nang amasung ai gi pangal da nang amasung ai gi losing tawgo ba amat na te adubu ishor nang amasung ai ne subira ba angak pa rang thaba adugi mapana papta siramba gi dharma semba hingira hanbira ba adugi mapana ma gi pangal ai khod le maramna asi nang amasung ai ne hingba ngamna ba gidamakta pibi raba amasung koubire ba makaubi aduni chilna sing asigi khangbi ba si Paul punta su uba phange marona hanbo korin ba mari ba taran thoida mangonda korin da thogol to matam da yengna ba singna mangonda persecution meam towe ning makai meam na du kare man I will not leave you awana khangdo phaw da ma korin tagi handi thogol adum towe why he love him Mahan makum nung sibi gimana? Aduh hai betul. Ani siapa Korin tiap betul. Teramah yang matam dah. Kerana kita menonton Paul, nangon awana phang apa matam betul. Pau betul. Nang na Korin thalok na thogul adum torogel lagi tu. Na kita thamoi kahel lah missing. Aduh ka hanzen adum makoi investor riba, makoi ke kamin riba, makoi ke pratna tu riba, makoi nangi wapau so makoi kerana kita menonton why? 2 Corinthians 11 answers because he loved them. Mam dah sikit nung sibi sih. Isor yo nung sibi. Eikhoibu panglaba nungsiba adu Krishna kariya nakhoi amaga nungsiba karam maung nungsiba da ai nakhoi nungsibi ba dugum This is the love of Christ papu yadaba nungsiba phataba du chun thok nungsiba aduga ai gi chilna Christ gi ina copy rabi chilna adubu Krista na nungsiba gi mapal nungsiba adugu nungsiba chilna sing asing matang mathangi numasing de hena kuptune ko yengmina se losle padadi kari ma khoi marakta Christ bu thazir bu mina yising yaw oiba taragadi nang na
ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯆꯍꯤ 2,000 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯀꯧꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯐꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯞꯇ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯅꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯏꯐꯤꯁꯥ 4:2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯄꯥꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯄꯦꯟꯗꯕꯁꯤꯡ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯀꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯟ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯣꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯃꯀꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯆꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯑꯥꯃꯦꯟ